Huriani Tuhatta Yesus Kristus, adorang to samulai parminggota, jumulo mahita martang yang nahom, martang yang mahita. Amin. Marede mahita siang bukwede nomor 14 ayat sada sahat roh di ayat 2. Mar hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Aibana hapatean jala parmulan ni nasa na adong, na tamado ibana, dina ditangihon na torop anak hasangapon, padenggaton sun iduk ni has, marhite-hite haporsaon. Haleluya. Ale Tuhan debata amani saluhut parsirohaon nunga ditatap hohami bang somon. Aidang adong majua ho mangaleon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleon dot siak ni bagi. Sahat rodihau na pinarsilang. Sa itupahi mahami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jalmar benget ni roha. Songon hanak kaolongan ni rohami. Diak kasih taunon. Asa marsangap guarmu dot anakmu Tuhan Yesus Kristus dot todi porbadia marhite-hite hami. Amin. Patik ni debata dihita di hari Minggu sadarion,
ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba de Batam, ninna de Batatta, dang jadi marakup au baenommu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang, dot na di banua tongaon. Rodina di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata dianggo sutre dalanna, ayona humna dosogot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulomuna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa de bata, langit dohot tanoon. Laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di hari papitohoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Atong rak mangido gogo mahita mangulaon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami mangulaon na bartu patik mi. Amen. Tatoto potima dosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na di banua gijang jala na bonar. Parasi jala partalup ni roha jala na basar doho. Saya marpangati maroham midahami. Dibahani saya sesama sude dosa nami. Dang adong nahupangasaho kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaho kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nanihokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu asesan ni dosata. Alani pangalosiota do ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum hitailala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata epistel di mingguta estomi sadarion ima natar surat di Matius 10 ayat 10 sahar rodi 20 tajahama marsikat sori. Ope tangyo kamuma upama taringot tu panaburi. Nungon wambege atara rajaoni anggo sodiatusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon tu rohanai imana sinaburhon tu dalani. Alai na sinaburhon tu batuan imana ubege hatai gabe manigor lasma rohana majakon. Alai dang marurat di bagasan rohana parsatokina do ibana ai pitor tergasip do rohana dina songgop hapor suhon manang pangalelean sianaranya. Alai anggona sinaburhon tu parsiopiani ima ubege hatai gabe pakol sona diakana hasianganon dot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dang saut marparbue. Alai anggona sinaburhon tu tano na denggan ido na umbege hatai jala diatusi laos do ido saut parbue ia parbuena 100 lopit do na deba ono 10 lopit do na deba 30 lopit anggona deba. Ido sahatna martua do natumangion hatani debata jala naupeosa. Amen.
Taha tidak kon ma haporsiaot tai, songon nani tidak kon didong atas haporsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na ditubuhan ni si Maria, nagabe-gabean santon di porbadia, andorang sohubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mate terpajal do ibana diau penor silang, na tua tu manotorun di tanom. Mana mula patu? Nama naik tu surgo, la hundul siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sot dosani, di sima ibana pa imam mula sogot tanon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria topatan Kristen akka na badia, do dia sesan dosa, do diatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, do dihangoluan na sorasuda. Amen.
Shalom. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 27 Februari 2021. Naso huzahami sia julon, tazahama di rohat tabe. Sada, guarni minggu. Minggu estomihi, saya homa gabe partano batu haku. Pasalmen tulbul sada ayat tolube. Topik, dang mulak buti hatani debata. Tolu, soso pengaradeo tu pesta gotilon dohot hari ulang tahun paonopon tahun 2022. Dung sipul titingon bigot tado soso pengaradeon tu pesta gotilon dohot hari ulang tahun paonopon HKBP Serang. Sian uluan ni huria manang siangan amang pendeta resort. Opat, pelean amplop pembangunan. Di Minggu sadarion tanggal 27 Februari 2022 hobar tu program ni huriata dung sipul jamita papungu pelea dohita marhite amplop imalah manupahi si hobasan ni pembangunan turuas ni huriata asa dinggam mata pasahat pelean amplop nata parade di bagasan las ni roha taingot mahatani Tuhan Yesus namandok martua do nama ngalehon sian nama jalo Ulau 20 ayat 35b. Pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 3 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Sektor Sada Serang Siracas di bagas keluarga DP Pajaitan Boru Napitupulu Komplek Bukit Ciracas. Sektor 2 Keramat Watu di bagas keluarga Situa S Simajutak Boru Hutagalung, Komplek Tomon Karamat Watu. Sektor Opat Cinanggung di bagas keluarga Nyonya Situa M Sinurat Boru Stanggang, Komplek PDK Penancangan Serang. Sektor 5 Bumiagung di bagas keluarga P Naibaho Boru Stanggang Nahinan, Perum BAP Sada Bumi Agung. Di hari Jumat tanggal 4 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Di sektor Tolu Pandeglang Utara di bagas keluarga V Sihotang Boru Simamora Pandeglang. Di sektor 10 Pitu Pipitan di bagas keluarga H Manulang Boru Tarihoran di Perum Puri Delta Blok FD nomor 15. Seksi Diakonia Sosial Pakobasion Mangapuli. Kamis tanggal 3 Maret 2022 di Patupado acara pangapulion pukul 10 sia WIB manang jam 7 bodari tu keluarga P Naibaho Boru Stanggang. Alamat sektor 5 Bumiagung. Pinangido maturuasna di sektori pengurus diakonia dohot perhalado asaria mahita patupa acara pangapulioni. Pelayan amang pendeta BB Siagian. Ruas Nabaru Mamuka mingguon masuk gabe ruas ni huriatama keluarga Franky Anju Nababan Inatai Basa Cahaya Boru Luban Gaol Pida Sian HKBP Lubat Tonga-Tonga Resort Butar Toruan Distrik Saplonom Hubang. Alamat Perum Lebak Indah Blok D25 nomor 25 sektor 10 Trondol. Di pasu-pasu Tuhan ma parsauran dohot nasida gabelas niroha di huriaton pinangidoma bolorodo nasida asa jongjong. Titing neng merbagas. Titing parjolo dohot paduahon. Neng majalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni huriata pengoli. Franky Yosua Pakpahan anak niamata Sabar M Pakpahan Tubuh Ninata Yasna Boru Sormin. Siak Komplek Pasir Indah Jalan Pala nomor 137 Sektor Opat Cinanggung. Ruas Nihuria HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Dohot Orwana Hanafani Talia Boru Niamata Yopi Sanjaya Tubuh Ninata Nila Sianhuta Sektor Opat Cinanggung. Ruas Nihuria HKBP Serang
Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Pamas-masual perbagason di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 masuk jam 10 Sada WIB di lantai 2 di HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sada Banten. Saya dipatulus tuhatama sakap ninasida nalaho marbagasi. Ralat warta. Di kolom hamulateon tertulis keluarga FA Nababan Boru Hutagaul sektor 10. Seharusnya keluarga FA Nababan Boru Lubanggaul sektor 10. Rincian parhepengon. Boy mata jahabe di titing nasahat tuhita. Pangula nagok dohot parhalado HKBP Serang Resort Serang Pasahaton. Selamat ulang tahun Turuas Nihuria nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan Mingguon. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus mamasu-masu. Songonima titing pakubasion dohot parhapengot di Bagasan Mingguon. Saya di pasu-pasu tuhata mai bahin sangap di warna jalan marhorhon uli dohot lasni oroha di Huriana. Amin. Horas madihita salhut na manginang. Adong manak piga hal na naik si pasahaton nami di partikianon songon natakasta boto nungalaw tasalpuhon na mabulap paduahon di tahun 2022 alania sa taboto manang nakusaha rodidian yang mamulus huriat tahun na perjulo sahali adong do program naung tasakapihian ni komerdalan di bulan 2 ima aka pembinaan tu guru-guru sekolah minggu doho takalan na asing layalan ni masa pandemi di penuaing penerapan ni PPKM di rohanami tapai mamajo jolo haru memungkinkan kegiatan ni tapatu pahita anggo dana narikot tusi ngahira sebagia boy jumpa kita marhite pesta bona taon nata patu pahita diaka arina salpu nang pedang apala budu pe sikop. Jadi khusus tu program pembinaan naung ta program pot taonon dang budu pe mardalan nuaing ala niaka kondisi pandemi. Napa dua hon taringot tu pemekaran sektor hobar tu nauk ta prograpon moliate di tuhat tanunga dinggan mardalan. Jala bulat tuluon sebagian di bulat 2 na tongo mardalan nuaing nunga tahuba si partangyangan ni dukon pemekaran. Asata kasta boto sektor saplonom hian gabe 2 sektor manuaing sektor saplonom dohot sektor 10 sektor tulu Pandeglang gabe 2 sektor manuaing sektor tulu Pandeglang utara dohot sektor pitu Pandeglang selatan. Sektor 10 tolu gabe 2 sektor, 5 sektor 10 tolu doho sektor 12. Naung ta program po pakobasio tu Pandeglang, taringo tu sekolah minggu nung ata totopokian bulat tuluon, ta hubasi nama ibadah sekolah minggu di Pandeglang dak tu sobbero nasida. Alayala online dope nuaing di masa PPKM on, sementara daktar bayar dope Roma Kubasi itu Pandeglang khusus sekolah minggu. Jala pendidikan agama Kristen di Pandeglang, tuhama akarwas nihuriana di Pandeglang, di tahun ajaran ne baru nama no nasa bui dinggat disesuaikan aka program nomor hado muat tusi. Pakubasio ni kategorial sunggul-sunggul maun tu amani huria. Jadi unangok pangatusio taholan kor ama. Sudi amani huria tahubasi do mar PHD. Sementara on tahubasi ma sahali di bagasa sebulan hari Jumat mengadu partikian ni namar punga ka ama di huriaon ama huria dohot Immanuel. Jadi setonga aka ama secara umum di huriaon macariko do moloboi dohot disima pargumulhon hatani debata. Songni dunak parupuan. Jadi parupuan secara keseluruhan tahubasi ma ganup ari Rabu PHD sementara yang berdalan via Zoom. Tu ina Kamis tahubasi ma PHD tatap muka setiap hari Kamis. Jadi khusus parupuan PHD na 2 hari ma PHD
parupuan umum tuakaina nami tahubasi hari Rabu, tuakaina nami para hari Kamis khusus mata patu pa hari Kamis. Alai nangod di masa ni PPK mo sipata ay hulio kami makasempatan tatap muka do manang Zoom. Napapaton periodisasi ni akaseksi huria hobar tu aturan ni huriata di bulan Mareton sudia kaseksi nadong di bawah Dewan Natolu nungaikon mulai memikirhon periodisasi. Alani dinggama dihubah si akaseksi-seksi molotunga dong akka pergantian merdalam di baga saddame songot tahun 2020 don tahun kesehatian. Tonanami unak pola na dongon siya kana na bersaing-saing sesongon nalau memilit anggota DPR. Dame masudi merdalan pengurusannya kaseksi di huriat tahun 5 tonanami itu Dewan Natolu asa dinggam mahubasi hamuna. Dalam rangka maparadehon narikotu pembangunan ni huriata saunata kasta boto omma pa 2 halihon ala ganuk bulat tapatu padu pilihan amplop khusus tu pembangunan. Nah tahanguluhod di si ima ia aik satetek nautik doi molo lam manetek sai manetek mangalat tak doi jetuk saya dia BP ganuk mulat tapapungu melodung ditikina hitan non bergerak lau patu pahu pembangunan nga itoradong jo si tilihota narikot tusi. Bagian namangihut namardomu tu pesta gotilo dohot hari ulang tahun ni huriata. Nunga ditotopon merhite program ni huria nagabi panitia tahunon ima sektor 4, sektor 5 dohot sektor 15. Alanima dihamu amanami inanami ruas ditolu sektori asa husosoi hami ma ngabuibe di pajongjok panitia asa iturbui hatop nian mangula panitiai. Hobar tutik-tik na dari minggu nasalpu sasitonga sadari okian ngekot talantik panitia pesta gotilo dohot hut. Alaya ladang apalaburu pesikop di Natolu sektori marpaima dope hudiata jalapos do rohanami moloduk sadan nor rohania kaparhalado dohot ruas na ditolu sektori nga matsayulibe ulaunon. Nah hupar sajari hami dia kata tahun nasalpu anggo pembentukan ni panitia dak pola pad ditaresok manguluhon teh. Dak pola pad ditaresok manguluho pembentukan ni panitia hibuldo nasa sektori bama merdus ni roha. Ido na huboto hami kata tahun nasalpu dupe dibentuk panitia di sektor di pasaha matuhuria sadilantik. Alani pos dorohaku akan aburju akan nong berpengalaman do di tolu sektoron sahato patok manian sahat matu huriata pabuan nong terbentuk panitia di san. Jala semangat ta ima semangat tahun kesehatian. Tantangan na perjulu di tolu sektoron lama bentuk panitia iko boy di bagasa sadaroha. Kesehatian asa uli jala dinggan ulauta. Ima ka informasi nariko si pasahaton nami akamanginan toktong matangnya kok kamu hami sudi perhalaru ni huriata asa buy dinggan merdalan huhubasi hami hurioto hasangapod di tuhata jalahami pe hutangnya ko kami hamu akaruas asa toktong di pasu-pasu debata. Naparpudi sahali nabodari sahat do press release ni puye porus seruan berdoa untuk perdamaian. Alani hujahama aladak sang masuk tikting di minggu tasadarion press release seruan berdoa untuk perdamaian. Sejak 23 Februari 2022 melalui media massa kita bisa melihat penderitaan rakyat Ukraina yang harus bersembunyi di bunker untuk menghindari bom, mengungsi ke negara lain, bahkan menangis karena kehilangan tempat tinggal atau orang yang mereka kasihi. Semua perang selalu menimbulkan kerugian, membawa penderitaan dan kematian bagi anak-anak, perempuan, dan laki-laki warga Ukraina. Huria Kristen Batak Protestan bersama dengan Dewan Gereja Dunia dan seluruh anggotanya mengajak semua jemaat untuk berdoa bagi perdamaian untuk rakyat Ukraina. Mari doakan perubahan hati para pemimpin untuk mengambil jalan diplomasi
dan menghentikan perang serta mencapai perdamaian. Kiranya Allah Sang Kasih menguatkan kita semua menuju jalan damai sejahtera, berlandaskan pada kitab Injil Lukas pasal 1 ayat 78 hingga 79. Pia Raja Tarutung 26 Februari 2022, teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Eforus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Amanginang dengan melipat tangan, berdoa, mendoakan saudara-saudara kita yang di Ukraina saat ini menderita, sangat besar kuasanya. Alani tengok madi bagas tabi, tumangyak kosadok pardamian di liat portibion, ima alusta songo pasu-pasu, naung sinuru ni tu hatta tu portibion. Horas madihita.
Mari demahita sian buku ede nomor 20 lalu ayat sada satorusna hut papungu pelian sada A sada B tambah dot pelian paduahon. Singa
Ya. Iya. Horas madihita saluhuna. Hata ni debata dihita amanginang sude aka iboto nami aka namar baju songoninang doli-doli imana tersurat di Yesaya bidul 55 ayat 10 sahatro di ayat 10 tolu. Yesaya 55 ayat 10 sahatro di ayat 10 tolu. Rak mahita majahasa na tulu ayati kadamang doh dainang tamulay masian ayat 10. Ay songon hadadabu ni udan dohot abolas sia langit jala dada mulak potitusi dajolo dibornohi tanoi jala dipagabe asa martuburi jala dileho boni tuhalak panabur dohot roti tuhalak na mangaton ikon songoni dohataki naruar siapa mangaku dang mulak buti tuau iko bahenon nado lomoni rohaku jala majadi tunahu tongos ai iko di bagasan las ni roha hamu borhat jala di bagasan hadameo kamu pataruon pangiaran ni akadolok dohot robean suarana marolo polok di jolomuna jalan nasa hau di ladang martopap-topap tangan sikak ni tada-tada tubuh masa pinur jala sikak ni latong tubuh ma bunga nahucus ima bahen barita di goar ni Jahoba bait tada saleleng-leleng naso olo habar ima sahana huriani tuhatta Yesus Kristus noaing nunga masuk kita tu minggu estomihi jadi macai tabodo na marhaka bepeon dan minggu adong guar ni mingguna molo minggu seksagesima minggu na salpu noaing masuk mahita tu minggu estomihi lapatanna dibuat sian Psalme 25 ayat onomi sayhoma gabe partano bato aku engkaulah benteng hidupku rikok do taringot tu partano bato ano pangucadean molo naing mangucadei ba totu dang mangucadei ba tu naruhet-ruhet molo naing mangucadei ba totudang mangucadei ba tuna keropos taong pasti do tuna gugu tuna kuat tuna mempunyai kekuatan lalu kita bersandar mangucade akadoli-doli do na marbajon yatu sihamu do bahasa Batak kan mangucadei ba tuna gugu tuna kuat tu benteng partano batoan benteng yang kuat benteng yang kokoh diari parpudio damang doho dainang gudang doa kabarita-barita tarlumobi mai alani marak ni medsoson di era digitalon akabarita na mencemaskan akabarita-berita na membingungkan dohot akabarita-berita naso pasti ahado bainota menjikapi akabarita-beritai satu jawaban na pasti ima firman Tuhan hata ni debata adong dosa na murai ngototta kenupari dungul taun hata ni Tuhan Yesus nama dok say na dong anakku dohamu rasi rasaro ajal ni hasyang ano say na dong anakku dohamu jay molo di dok prediksi ni BMKG ninna kan torhatok do sari kan ninna laurona magempa dengan kekuatan sekian skala Richter ninna kan dan berpotensi tsunami ninna tergudang duna cemas tangi hape pala habiara ni ay de batado na botoi ibana do mabotoi manang natohodo terjadi manang nadang ay hola prediksi doi bayanon yakan pistari sa guru ni de batado langit do tano do laut ay bana do manopay marhite hatana na madok jadi maho laut ninna jadi maho hajak kajang ninna madok cakrawala jadi tung saguru di bana do
Hidup menadok katana nama edeta nama dok. Ai guru di bana do tano do laut. Dak pola me biar hita di si. Ai bana do manopai. Jadi mahulaut molonin na alai bana do manopai. Alai bana do nau boto. Di dia do sudi rongga-rongga ni portibion. Ibana do manot tuhoni terjadi manang nadang. Alai narumik kok dihita nuaing. Di ngolutta si genupari mangadopi akasude. Barita-barita na. Biar honi imahata ni debatana madok sai na dong anak kudo hamu rasi rasaro ajal ni hasi anganon. Ala memang nagale do pamatangon tubuh ini lemah wajar do hita mabiar wajar do hita bobonosan wajar do hita tahutan alanya ala gale do pamatangon ala yadong do sada hal na macai kota boto menguatkan kita imahata ni debata. Ido turupuk jamita sadarion kadamang doh dainang di Yesaya 55 ayat 10 saharo di ayat 10 tu don. Hata apul-apul don. Hata apul-apul na pinabuan ni si Yesaya tu bangsa Israel na dibuan ditawan terbuang tu Babel. Coba kita bisa bayangkan sebenarnya ini sudah cerita yang biasa kita dengar bahwa bangsa Israel dibawa ke Babel. Dan di negara anak sudah dijajah songon bangsa Indonesia. Tapi mereka semua ditawan, dibawa. Akanagogo, dilejak, dibuat sudah itu sih. Akanauli dibuat. Isi mana tading. Mardohot kehancuran di Yerusalemi. Ima kana sudah gogo. Naso diperhitungkan boy bepakyo gogo na. Ima pangisi ni luatina sa itu matangis. Mengadungi di Yerusalemi. Dibuat na sida, ditawan. Tu Tano Babel, bangsa yang dibuang sekarang barhite panurirang Jesayaon dijajihon marhite hatani debata bahwa Allah sendiri nanti yang akan memimpin mereka pulang dari Babel kembali ke kampung halaman ke Yerusalem. Debata sadiri neng mangusung bangsoi langsung mulak tu Yerusalem. 70 tahun loh, 70 tahun. Lelengna dang binoto be alanyaha benda ditawan nasida karena ketika bangsa itu makmur di Yerusalem mereka bangga laos di sido nasida berkompromi dohot akade batasi leban narong disi tadi kun nasida tuhatai ngajelas di nasida jada di dai nasida songo dia mapanugunugo ni debatari nasida alai boy do ditadikon nasida debata dungi muruk ma debata diloas ma bangsoi ditawan jala molo didok Tuhan Yesus dang adong nanggo dua batu martid dininna bagas joro na pinajongjong ni Raja Salomoi habis sude dicongkel ya kak serdadui alamar lapis mas do yatong diruntuhkan kebanggaan itu lenyap seketika. Mereka hanya bisa menangis di tepi sungai Babylon. Mereka meratapi betapa sedihnya mereka saat itu. Mereka tidak bisa bebas beribadah. Tidak bisa bebas menyembah Allah Jehovah yang mereka tahu telah menuntun mereka selama mereka hidup di tanah Israel. Sahak mai di zaman ni si Daniel, Sadrak, Mesak, Dot, Abednego. Di pajongjong mapatung nama Caitibu. Patung ni Nebukadnezar raja ni Babel hati hai didok ma ikon marsobat usima ganup nadong di Babeli alai anggo si Daniel dangol ibana marsobat tu patungi tu debataro ibana dungi ditakuk ma ibana ido cerita nai na dibuang ibana tu gua singa dohok tu api na marjillam-jillami ima sedihna tangis mana sida disol-soli marohana naung ditadikod debata dungi asi marohani debata mulak mamuse rohani debata tu nasida neng buanon na mamuse bangsoy mulak tu Yerusalem dengan janji yang baru sasitong namang inang dibaritau di Papua do ngagudang nasida napatis dang porseabe irana so mungkin be mulak nasida tu si alai bahwa sapala naung makuling de bata ikut jadi do sapala naung madok de bata
iko sau do jala tutu sau do mulak bangsoi tu Jerusalem marolo polop gok ekkel dohot las ni roha. Songoni mahita mang inang sadarion na marpungu ison. Aka na makasih holi hata ni debata, na tumangihok kata ni debata, na pahusor-husor hod di rohana, na mangulahon hata ni debata, penuh sukacita. Las ni roha, nakpe si pata olodo sos conro tu bagasan aka paru kilo ni. Si pata olo topuro aka nama beruduk pikiran. Alai, boido malum tahilala marhite hata ni tuhata. Ido minggu estomihi, benteng pertahanan. Doban nani dok, saya pisteli martua ma, natu mangihon, hata ni debata, jala, natu mangihon doda, natu mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Ido nakki de pisteli, tutano na subur do, tangi, anggo na tutano na didalani, Roma pidong di parguti mai, dangadong be. Tak tubui. Dungina padua hotu tano na marbatu-batu itu budo satokin. Alaya lautik do tanona, hola rola seniari, melos maboni mahiang ma lau semate. Songoni din narohani jolma, dibegetok ki jamitai, laserohana, agita he, inday bana, aledang marurat, ala tubu irohana marbatu-batu. Napatuluhon, didok isabur hodo, tu parsihupian ke tanah yang berduri toho tubuh do rak tubuh do dohot duri alai Roma duri i sugai dihapik maboni laus mate songoni marohani jolma molo saya holan na holsoan ibana di Portibion holan akas timulus rangsangan ni Portibion do namanggohi rohana songoni ma dihimpik mahatani Tuhani di rohana laus mate ma alai na paupatoni ma na tubuh di tano na gabur, di tano na denggan. Songoni manin na gambaran ni rohani colma. Molo mian hata ni debata di bana, molo gabur, molo denggan, rohanaon, peak hata ni debata tubuh mai. Jala marparbue pola di dok, 100 kali lipat, ono 70 kali lipat, sadok berbuah ibana. Songoni manang hata ni debata. Molo olo hita mameo pahusor-husor di bagasa rohatta kita punya kekuatan, punya sukacita menghadapi pergumulan-pergumulan hidup yang mungkin besok kita tidak tahu apakah pergumulan itu lebih besar dari sekarang atau pergumulan itu lebih kecil dari yang sekarang kita hadapi. Ima hatani debata. Jadi boido hepeng mabelas rohatta. Boido jabatan, boido huaso, boido popularitas, mabay kita lasroata. Alay taingok ma, molo mago isude, mago manang doho lasni rohai. Alay molo marpong cadek kita tuh hata ni debata dari dulu sampai sekarang dia adalah alfa dan omega, dia tidak pernah berakhir. Hotibana mabay lasroata. Adong do huboto barita ni sahala ina na mabalu di huta tibudo ibana mabalu opa anak konna alisa baribana kay nang kamang iparmudu-mudu ibana anak konna na opati sa baribana mololaw ibana tuonan mula ibana sianonan hola rodang do boy buwan ibana ibuwa salak sa kilo ibuwa martabak ihita na dong do martabak 6,000 Hubereng pasar rawa dong do martaba 6,000. Tabo do ba? Lahita sali-sali itu siya te kaparari kamis mangalang martaba. Ada kay tugyok kamu amalang martaba. Kan? Jay, ibo ni ba na mamartaba kan? Kasarwan ni anak konay. Ibo rodang si patamo ladong uang na. Ito rimana robengan ni. Pakito anak konay. Las rohana. Sabar ribana. Usuk kuma. Ado mabay ko sabar niko. Hindi ba na? Ba, hodo majami tahon. Perbuin ito diarong kesabaran nina. Ba, hinarak ko na. Kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Ibotoy mana? Hola nido ibotoy mana? Kesabaran. Hata ni dibataro ibotoy mana? Perbuin ito di.
sabar ibana. Tutu matong, sabar ibana. Jadi buhame beko muse, niku hubereng malo-malo akan akonay. Molo mate lampu, nalomora ni natay mate lampu. Puasa niku, gabi marpungu madakdan ako makaulaw. Di sima au makatay hatan di batain na. Hape ibe molo mate lampu, dang lasroha, terperjolo dorudut. Dang boy beba mabalas WA, kan itu kan? Amate lampu. Setresi badang boy beba menonton online. Kasongke na bagak do aka baju na trend akan na branded kan, apalagi molo sale kan, tengah malam kan ada sale dan buat kamu mah apa mengajak ada lo sale to ngaborngin dangi. Jadi anggoy na tay lacir rohana inna molo mate lapu dang apala terus nyan itu merpungu medak danakon mukir na me biar dak danaki kan ido gebe jono ma jono hima inang nai ala dang adong be bapakna. Jadi do ibana madau hola Tuhanina madobai nang kones pangucat de aku ini mana belak gabe so wa do bah inaro aku be so dia kones ibana natna belon narak biar ibana ka toho madutura bainang kesabaran kemurahan naraku kan ay murah hati do ibana ay molopahan ni ibana dang pola seges-segan ibana buani nang borason ninna buani mana asa sitong na mo lele dia sa tong ngakaleng dena tarhilala do ipakyon na tapi isiro ibana marbual-bual la sini roha do pangaleon na to kana poso ni debata na manaburkon hata ni debata ti ibana di do ibana tu awi sabar me bana itikina berhasil maka anak konai dengkan daga sonang na ite kinang sonang suari ribuan ibana mangolu do pe nang sonari adu pe upata datang dah. Ima, sade do digo ibana. Boy do tong ingotot ta sade nai. Iya si Maria di peok do hatai. Di pahusor-husor di bagasar rohana. Ido. Kan adong do hatan itu hatai madok dang jadi bamurata rimas. Kan ido. Molo murah-murah dong an ni batar rimas tort ningo hatan di batai. Pahohomi ba. Ale molo soningo hatan itu hatai. Rimas may iba mo say, na terjadi, korslet. Kanino ka? So, nido nang namardongan, murah-murah korslet, ala murah-murah ngalusi. Ape hatan itu hatay madok, yang jadi. Sada pe, tapal gudang, otik-otik pe, ale ganu pare. Di era ni digitalon, murah do hita mabigi hatan ni debata. So ni buka pe bibel, boy ni atusan, huhu manuci piringin atta, mga lopa, ibigay jamitay. Boy, gok, isi, adong do sigilbe lumondong. Itadamu do sigilbe lumondong. Haleluya, haleluya, haleluya. Mulong enay, mana may? Dangi? Adong do nasing, adong do nasing. Adong do museng, hami. Ale ala hakabepe do hita. Tabigay matong jamita ni hakabepe. Amen? Ido. Unang may kilam hakabepe do mo. Ido tong, anggo hakabepe tong jamita ni hakabepe do begyon. Dang HKBP mabigay jamitan niya alaka. Iro kan? Amen? Duwat tong. Nang doko kamu. Ay nang ibuto ka para HKBP o marjamita. Naisi. Naibayad do. Atok kamu mo marjamita. Margatita. Do kan? Hata ni debata. Dang mula boti. Yotamu dah. Jalan marwaso do di porbedia. Menggugah rohani colmo. Heado narapidana. Sada kesaksian di bana madok. Adong madiberengi mana sada lebar harotas. Hurwa mariba Bibel Alkitab. Iplintingi mana maharotasi lama bes sigarek na tubagas. Ale sebelumi saya marhusari rohana. Ibu kay mana ma hape lembaran ni Alkitab. Jalaholan harotas nasa lebarido mabay ni bana bertobat. Amen. Imahata ni dibata. Marwaso. Alani unang anggap enteng. Rikok do hata ni dibata. Rikot do hata ni sejolo-jolo tubuh rikot. Ay gudang do akka poda na denggan didoki akka filosofi hidup denggan. Ale tumipo siya ni ima hata ni debata. Argadoi ima Yesaya 55 yang memang sempat diragukan oleh bangsa itu sendiri oleh karena penganiayaan yang luar biasa yang mereka rasakan pada waktu mereka di pembuangan Babel. Didok ma mula mabangsoi di bagasa damai
di bagasan lasni roha, bumi bersorak-sorak, hau na diharangani martopap-topap. Songonima aka jolma nama calo hatani di bata pulang dengan damai. Lasro aku naking didok hatani jahobasi si padame jolma. Ima moloi jakpok kata ni debata ipa husor-husor di bagasar rohana yang go dame. Ido tangyang ta di minggu-mingguan di pangido e porus tanaking manangyakon Ukraina eh. Dedo kan? Unang tayo tong hola bobo sa bingi. Rohana king amang padita resok ta hadir di son. Pawaho ni tu hita. Talopit tangat di jabuta dak kainang kamang tangyakon na sida akadongatan adong di Ukraina. Berek kita mah di zaman orang sekarang bersatu, uni, ya, menyatukan diri, uni, tapi justru di belahan dunia yang lain masih ada orang yang berperang. Menggugai hatani di batadoi, akka kebisingan di Portibion, boy doi menggugai. Ay sarupa doi, songok kenal pok ni motor ni doli-doli. He, kamu akka doli-doli. Adong kenal pok ni motormu, ibu kamu guguhian. Keong, nuna. He, ay bagi kamu inang. Lomor kamu mabigay. Di zaman orang pengen kusuk, pengen tenang, pengen menyendiri, pengen hidup damai, alai Roma kenal pok ni doli-doli ngapain ngew. Itu Roma tong akan di huta-hutai, itu ridok pemahata si saya jadi dego titik imai. Itu ripadoko ni mahata hai. Itu kan? Adong dope, baur maho hingga kan? Ima, ngiri kan? Hei anak-anak muda, ya. Unang buka kena aingnya di steli. Teknisi saya manukangi. Abe kamu songon di gaurna. Lewat musik igang julu jabunami. Harong, harong jabunami dak karope. Dak karope mau jabunami. Nganek 3 bulan na mau saya nama masa adaptasi kuale lah soro kamu mabuat lap jabunami. Aga. Nyon digang tawes dainang, gang tawesi ilabung ni Mekdi. Sampai di adong si Pegadaian gang tawes nomor 2. Ngabe kan inang jelas. Murado mga luliawi sih. Di mana rumah Pak Pendeta itu inna angat terkabar behami padita. Allah ya adong anak ni panangganami gabi bedai hami sude. Allah ni. Jadi ngau paula be anak di pananggai. Ay na mangungsi di mana sadari bodak danakon. Gabi boto pendeta do ininna. Lasrani laki padita hami sih. Roh kamu deh nang. Jabuni paditai namu. Habe jabuni diakones doi kan? Ima. Jek kainang lewat masih ni adong duli-duli. Asalah ngeong molengen na. Oh iya mang ternarak do. Hutaha madiriku ikut sabar teh inaraku. Ale natari sada adong mana marepek di si. Idok pembati-bana. Itu kenal pok motormu kok bikin berisik di situ inna. Niku bahasa aku. Mate niku. Unang ngau mama dokoni kan? Molawan nama dokoni hoar sahuta. Itu kan? Ide mon nau. Ale udok songoni. Naking udan ni lewat imana? Nganenge beda bah. Lagi nerakku kan? Asi marohap Tuhan. Bay mau udah no sumirsir. Asonak toni itu ani ay ngeget tibe nerakku kan? Ubereng jeno ni mana? Ayo berjebuki dong. Itu. Ay olo do kan mulusugoro hapas manang meruai bakan. Olo do diingon tak sadar riba. Ay naguguan ni nang. Itu. Jadi kamu akan mabege di son bertobat tamu dah. Sotong iwek kamu akan kenal pok ni motormu bising deh. Boy do ganggu hatan di batai ba ini. Dah. Ido kaula-ulan na soreng gade denggabe kamu. Hatan di batai nang miad di roaton. Ay dak say binoto rawayak namanginang. Kamu akan aku nami doli-doli. Habi lagi martangi yang inangi di jabuna. Dangi adok persoalan na, ilop tangan na. Pertangi yang gimana? Habi turgaur oleh sejulu jabuna kan? Gabi targanggu ibana. Gabi homang gugai hapor siaonna. Alani sudi mahita padeng gaton. Go dame doho lasni roha. Didok martopap hau na diharangani. Marhasak-kasak. Bumi bersorak-sorak ketika orang-orang yang mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya penuh damai sejahtera. Gok dame. Ido aka na mangulahon hatan di bata. Gok dame do di rohani. Ay nakpe si bata juking dongan.
Ni parekela may manay ha juking on nay pay mamuba. Ido kan? Ayarong do na songoni terus juking. So binote be rodi rono Tuhan Yesus paduhalio juking de perator sinatono lo narawakan. Alay ba mapinature. Engido kanina kainang hatani de batahon naing masuk tu baga sarwata. Naparpudi sa hali di dokma nung gabe daging be hatay jala maringan di tonga-tongata. Pusak ni barita nauli ima Jesus Kristologi. Akka na majakon hatani de bata ima nang majakon anaki ima Tuhan Yesus si paluai. Molo didok juru selamat secara pribadi molo niku nalomoro aku madokoni. Allah memang molo masing-masing kita pribadi menerima Tuhan sebagai juru selamat kita pribadi, disitulah kita menerima kebahagiaan dan sukacita dan Tuhan ada di antara kita. Taidama. Ketika hatai gabe daging gabe Yesus, Tuhan mencukupkan segala sesuatu. Songon natu bangsaon di paturuma aka udan di bornohi matanoi denggama mangulu akajol manatu mangion hata ni Tuhan ni naung dipaluanai naung dipaulaknai sian parhato banani gabe bangsona muse gok ekel gok las ni roha bahkan menghasilkan tanahnya subur jala paleonon na mangan tuaka na butongape ipalean kapaso-paso agu tabuni na martuhani alani akamanginang di barita natabege Yesaya 55 on olo mahita patureon ni tuhata marhite hatana akan marsuga-suga boy gaberenggan akka latong akan gatal boy gabe nahucus nina tui samai ima tuaka na majakon hatani di bata sude mahita mado ibaga sarohata anggiat gabe tanah yang subur rohataon majakon hatani di bata tubuh di baga sarohataon dungi mar parbue may bahanan non boido 30 hali lopit boido 60 hali lopit apalagi molo 100 hali lopit sude mahita mangulahon mar parbue gok dame gok ekel gok lasni roha ido tahun kesehatiani molo sude hita pasada rohata di baga sadame tujuata ola Jesus do Jesus na tahapor siai ima ibana na paluahon ala na berpusat tu sido hita sude mahita mangaleho rohata nunga sahat hatanai tajakom mai di bagasa rohata ganu marsada-sada amen martangyang mahita mauliate ma dihotuhad di hatam sadarion na paingot to kami saguru dihodo hami Tuhan molo padengganom hami tenggado hami alani hodo pangasahonon nami dingulu nami gudang duna mga bati hami Tuhan alay pos rohanami todimi mangajari hami asa unang sumurut tami tumangihok katami mangulahon naing gabi parbarita nauli hami Tuhan tuak kadongan nami pabua nauk kujako kami hatamimia di bagasa rohanami pasu-pasu mahami sadarion lao memulai minggu nebarwon pasu-pasu kami di ulaun nami, di pikiran nami, di rencana nami. Upagonggo po kami madiri nami tuado pamu. Rodi keluarga nami nang anak kon nami. Pasu-pasu maruas ni huriam. Sude para haladom. Rapdohot keluarga nang anak kon nasida. Sude hami aka full timer na makobasi ho di resort serangon. Tuhan asiro ham. Pasu-pasu mahami rapdohot anak kon nami. Rapdohot keluarga nami. Asa gabi sinodak kami Tuhan. Tuhan na hujamitai kami. Saguru di homa Tuhan pardalanan ni huria namion. Pos rohanami. Hatami. Tubuh di bagasan rohani ruas ni huriam. Nang parhalado pe. Asa saroha kami Tuhan. Mangulahon. Akan adengga di tonga-tonga ni huriamon. Asi marohap Tuhan. Sesa dosa nami saluhna. Jalajari kami Tuhan. Ganu pare. Asa unang hulay hami ma akahasalan nami tumarsugot na kaduhan. Atong sa diho mangulo nami ale Tuhan di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Maredehita sian bukwede nomor 471 saat seterusnya HUT Papungon pilihan amplop pembangunan. Deon ayat tolu HUT jongjok kita. Tatangnya koma pelean nata papungu di minggu tasadarion
martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutyos di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo, ito nga tonga ni Huriam dohot ti Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laksana nilehon mi tudirudi pangataku, oh sadohon gogoki rodin salut artaku, upasahan itu nasut jatuhku. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaryon hangoluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona puna pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaur homma damena tutod ditabe. Amin. Salom.